Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Ajmir. Aññí Sharmin. Aijjar hóboror surhí. Rengunot asé dé US Embassy-ye Rohingya lofzó estemal goijjé dé híanolla thuór ókkolór hórtal. Arakan Liberation Party, ALP re dhaki húciyari diyé Arkanor hókumote. Mog bagi ókkolór fúañti larái gorér Keyingor fors ókkolé. Arkanor hefazoti entezam barái felaiyé laráir zoriya. Bidecór hóboror surhí. 150 zon lóti US or militeri góille Kurdish elakat. Badcár pawar aró barái dibolla dostur bodoille Jordane. Hóboror kúlasa. E macór 19 tarikot Tecongottu bút loi aikka faiyé dé ottót bút dhufi mara giyíl dé hítarar femilire Rengunot asé dé Amerikar embasir torfóttu Rohingya lofzó estemal gorí rahámot dahái ofíciyali habos niyalai diyé dé híanolla. Decót cánti nosaá dé thuór ókkolé oboddac ói 500 lóti thuór adde hítararé sáñt dóiya ókkol mili gelda hailla Rengunor US embasir muúntu hórtal goijjé. Hórtal goijjé dé híbat Rohingya ókkol decóitta noó, Rohingya lofzó estemal goré dé hítara añárar ducmon buli hoói nara lagaiyé. နိုင်ငံတွေကိုတော့ လူ့အခွင့်အရေးတွေ ပြောပြောနေပြီးတော့ မိမိကိုယ်တိုင်ကျတော့ နိုင်ငံတကာရဲ့ ဥပဒေကိုလည်း ချိုးဖောက်တယ်၊ လူ့အခွင့်အရေးကိုလည်းပဲ မျက်ကွယ်ပြုနေခြင်းအပေါ် Embasittú niyolai diyé dé statement híanot Rohingyar nam dóijje dé híanor uore bicí díyan nodi, hotá leikké dé híinor uore díyan dibou buli acá gorédde hían nuwa ambassador Scott Marshall-e gelda hailla midiyat hotá hoódde ottót hoiyé. Ar ze koume ze nam dhakibólla fosón goré hían dhaha foribó buliyó ambassador-e hoiyé. Communities anywhere have the right, or have the ability, I should say, have the ability to decide what they're going to. Gelda hailla hórtal goijjé dé hítararé embasir muúntu hórtal goríbolla toónor fulisottú ejazot nolodé híanolla Peaceful Assembly and Procession Law 19 dara moddima goríbou buli Lieutenant Colonel U Kyaw Htun-e hoiyé. Decót dimokresir hókumot aái foóilabar thuór ókkolé areggúa koumor hélaf hórtal gorédde híanor babote hókumotor torfóttu aijjó foijjonto ofíciyali honó statement noniyala. Arkanot larái solédde híinor babote hókumotor militeri ókkolé kanun sára ham gorér buli hoói Mogor hátiyar dóijje dé Arakan Liberation Party, ALP ye elannama niyolaiyé dé híanolla Arkanor hefazote ministar Thein Lin-e ALP r zimmadarit asé dé hítararé dhaki húciyari gorí diyé. Mitin híbar mazé ministar Thein Lin-or fúañti Arkanor fulisor boro U Sein Lun-o accíl. Keying state-or Colonel Saw Zin Aung Arkanot sófor gorí baade Mog bagi ókkolóre modot goríbolla gelda háftat dozen dozen fors ókkol foóñsaiyé. Bormar hókumotor militeri ókkollói larái goríbolla Arkanot defeçáiye dé fous híin Democratic Keying Benevolent Army, DKBA r fors ókkol. Ar larái gorédde hítara Federal Army hoóde fura decór armylla larái gorédde buliyó hoiyé. Arkanot larái goitto fors ókkol defeçáiye dé híin Federal Armyr foóila hañi buli Colonel Saw Zin Aung-e hoiyé. Arkanot hókumotor militeri adde Mog bagir mazé solédde laráir zoriya hefazoti entezam goríya ókkolé rasta, toón adde fara ókkolot cek gorá barái felaiyé. Cek gorédde híin fanir rasta adde kular rastaré asól diyanot raki cek gorér buli Aikkafor fulisor 2 nombor zimmadar Win Naung-e hoiyé. Militeri adde Mog bagir mazé larái cúru ói baade lóti Mog ókkolé laráir saman ókkol ek zagattú arek zagat larasara gorédde yían hóbor fai baade lóti cek gorá cúru goijjé. Cek gorédde dhái híbat fulis adde immigration miliyaró Arkanor fottí geit ókkolot cek gorér. Bidecór hóbor. Siriyar uttor adde fukot Kurdicor kobzat asé de zagat 150 zon lóti US or militeri góillo buli hókumotor nius ejensir torfóttu hoiyé. Fors ókkol gólodde hín bekanuni hoói forin ministaror torfóttu gelda hailla inkar goijjé. Turki adde Irakor bordarottu hoyek kilomitar dure asé de eyarfildore USA kobza goijjé hoói Amerikaye sáñt de Kurdish People's Protection Units, YPG ye hoiyé. 2014 lóti Amerikar bout fors ókkol dhákor dec Irakot zaga loiyé de asé. Jordanor badcá Abdullare pawar aró barái dibolla parliamentot boutuwa kanun fas goijjé. Ze kanunor bútore kouthor hed adde kaunsil membarore dairek zimma di fare, kanun fas goijjé de hín 142 zonor bútore 123 zonor bút loi goijjé buli Jordanor nius ejensittu hoiyé. Kanun bodoille de híne badcáre pawar diyé, zibattu zoruri hamot zimmadari dibolla honókiyottu mocwara lowa noforibó. Ehón mousumi abahawar andaz. E haftat mousumi abahawar halot hondilla? Arkanot aijja lóti aiyér de 7 dinor abahawar andaz. Aiyó sai, Arkanor dhoóñr dhoóñr cóor ókkolor muúmor 7 dinor abahawar andaz adde Bengol doijjar abahawar halot. Mongdu adde Butidhongot aiyér de 7 dinor bútore dinor gormir tez 38 dhigiri foijjonto uçíbo, raitor gormir tez 24 dhigiri foijjonto lami aibó. Cónibar adde Roibare dinot roid tákibo ar baki dinot 50 parsentottu 60 parsent foijjonto miyula dahá zai zor dibar emkan asé. Boiyaror zur góndaye 14 mailottu 19 mail foijjonto bait fare. Aikkafe Dereti Dhongot aiyér de 7 dinor bútore dinor gormir tez 36 dhigiri foijjonto uçíbo, raitor gormir tez 28 dhigiri foijjonto lami aibó. Mongolbar, Buidbar adde Cúkkurbare 50ottu 80 parsent foijjonto miyula dahá zai fatoilla fatoilla zor dibar emkan asé. Ar baki dinot 50 parsent miyula dahá zai, miyula báñga roid dahá zaibaró emkan asé. Boiyaror zur góndaye 12 mail lóti 15 mail foijjonto bait fare. Cokthot aiyér de 7 dinor bútore dinor gormir tez 38 dhigiri foijjonto uçíbo, raitor gormir tez 24 dhigiri foijjonto lami aibó. Cónibar din adde Roibar din dinot roid tákibo, ar Mongolbar adde Buidbare 80 parsent lóti miyula ói raitta zor dibar emkan asé. Ar baki din ókkolot 90 parsent foijjonto miyula dahá zait fare. Boiyaror zur góndaye 14 mailottu 19 mail foijjonto bait fare. Mimbi adde Fattorkillat aiyér de 7 dinor bútore dinor gormir tez 41 dhigiri foijjonto uçít fare, raitor gormir tez 25 dhigiri foijjonto lami ait fare. Haftar ahéri din ókkolot 50ottu 90 parsent foijjonto miyula dahá zai, raitta adde dinot zor dibar emkan asé. Ar baki din ókkolot roid dahá zait fare. Boiyaror zur góndaye 8 mailottu 9 mail foijjonto bait fare. Bengol doijjar abahawar halot. Bengol doriyar uttor hañsa loi hálka miyula dahá zaibo, ar baki zaga ókkolot asman saf dahá zait fare. Naf doriyat 1 futottu 2 fut uñsol goir marit fare. Iín óiye de abahawar uore saásida goré de hítara mozin Arkanor muúmor 7 dinor abahawar andaz. Ar Vision sóiya ókkol beggúnore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.